Là, je me suis approchée des poules d'eau. Il y a des poules d'eau, il y a des mouettes, il y a des cygnes. Et tiens, il y a des canards là à côté. Je sais pas si on arrive à les voir. Là, un couple de... Ah, puis il y en a un juste... Ah, il y a un couple juste dans le creux de l'arbre là. C'est dommage, je ne sais pas si on arrive à les voir. Voilà. C'est assez sympa. Dommage, il y a des gens toujours qui jettent leurs cochonneries dans l'eau. Là, il y a un vol de bestioles.